Fireweed Radio. I gfrei mi drauf. Gschichten aus em Leben von Sepp und Xaver. Nur im Original, dem Bayerwald Radio, Ihr Sender für Volksmusik. Na, aldi Quarktaschen, wie geht's dir denn? Boah, wie schaust denn du aus? Wie aus em Ei ausgschlupft. Tja, hab e gutes Gschäft gmacht. Und, gfall i dir? Ja, i weiß net. Es schaut so ungwohnt aus. Gar net du. Aber sag, wie hast denn des fertig bracht? Hab i mir doch en Hund kauft. Weißt schon, so en deiern Greyhound für mei eigene Züchtung. Du und züchten, i lach mi weg. Und was hast für des Zwitscherl zahlt? So schlappe 1000 Euronen. Aber kaum war i daheim, hat der Saugrippi nix mehr gfressen. Auwezwick, des sieh i schon schief gehn. Voll korrekt. Dann fallt der auf eimol dot um und mei Kapital war im, weißt schon, was i sagen will. Volle Verständigung. Dann hab i mir denkt, aufgeben kummt ja gleich gar net in Frag. So kenn i die. Dann hab i mir denkt, mach i e Tombola und hab 100 Leit angrufen, ob's für 20 Euro mitmachen. Ja, aber der Hund war doch schon hie. Ja klar, des hab i aber net gsagt. Und dadurch hab i 2000 Bippen eingenommen. Ja, hat's da net e Reklamation geben? Schon, aber dem einen hab i die 20 Euro zurückgeben und damit war der Fall erledigt. Des war jetzt die Story vom toten Hund. Ja, Sepp, aber so bleibt des Bruttosozialprodukt auf em hohen Level. Des war Sepp und Xaver. Fortsetzung folgt.